Mi girano le pale, mi girano le pale, ma come mi girano le pale, guarda si vedo io, ciao, ciao. Changed the song, eh? You changed the song. I heard it first. I heard it first. I don't touch. I won't miss. Chief, please. Ecco, vediamo la nostra Elina che fa il caffè. È molto brava Elina, quando dorme. Guardate che carina che è, eh? Look how pretty she is, look how pretty she is. This is for our friends in, you know. Ecco, sì, saluta. Ciao. Gigi is very upset today. Very upset. I'm very happy. Ha, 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 ha.